Eis-Prezidente RAEOA preenxe deklarasaun iha Ministériu Públiku ligadu ho projetu balun iha GSM. Kuarta ne'e, eis-Prezidente Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, ka RAEOA, atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, presta deklarasaun iha Ministériu Públiku ligadu ho projetu balun iha GSM. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, to'o iha Prokuradoria Jerál Repúblika Kolmera, iha oras tuku 9 liu minutu 20 dadeer, ho karreta privadu, no akompaña husi Korpu Seguransa Pesoál, hodi la'o tama ba iha Gabinete Sentrál Kombate Korrupsaun no Krime Organizadu, hodi submete ba prosesu iha Ministériu Públiku. Hafoin presta deklarasaun, Mari lakohi fó komentáriu ba mídia. Tuir informasaun ne'ebé jornalista asesu iha terrenu katak, Mari Alkatiri presta deklarasaun ba akumulasaun projetu sira ne'ebé iha Zona Espesiál Ekonomia Merkadu Sosiál GSM, inklui ró Haksolok, durante asume kargu hanesan Prezidente Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno. Antes ne'e mós iha fulan Novembru tinan 2025, Mari ho Arsénio Bano presta ona deklarasaun iha Ministériu Públiku ligadu ho projetu fornesimentu bee ba komunidade iha Tauru. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.